Hola, ¿qué tal? Te saluda el profesor José Nicanor de hablemosnahuatl.mx. En esta ocasión quiero compartir contigo un hermoso poema en náhuatl de mi propia inspiración que hace una reflexión sobre la permanencia o extinción de la lengua náhuatl por las circunstancias en que estamos viviendo en nuestro México, y quiero compartirlo contigo esperando que sea de tu agrado. Ni tonahuatlahtol amo queman miquis. Nopilicni, ¿Quenque amo tinahuati? ¿Quenque ticamanaltis náhuatl tipinahuasnequi? ¿Quenque tinahuatis tiquelcahuasnequi? ¿Quenque ni náhuatl amo titetequilisnequi? Quena nopilicni, na cuali nihmati. Caxtilantlahtoli ya nopa tlauel mitzpactia. Caxtilantlahtoli ya nopa tlauel tihtetilia. Caxtilantlahtoli ya nopa tlauel tihtequiuia. Cualtzin nelia caxtilantlahtoli ticamanaltis. Cualtzin nelia caxtilantlahtoli timoyecolisqui. San que amo ixquelcaua, tla ome tlahtoli ticamanalti, nelia timopatiuia huan nelia tlauel cuali timocualtilia. Nahuatlahtoli amo quema ixquelcaua. Nahuatlahtoli nelia cuali ximonextili. Nahuatlahtoli campa hueli xijpiltequiui. Nahuatlahtoli amo quema xijtlatzintlantlali. Nehuaya huehcaica tonalia ipan ni tomexcotlali oncayaya miac tlahtolmen nochi ninpatijca. San que ni nahuatlahtoli yaya tlauel quitequihuiyaya. Pampa ipan sequinoc altepeme nelia moxoyahtoya. Nahuatl camanaltique huehueyin mexica tlanahuatiani. Nahuatl camanaltique huehueyin mexica tlanamaltini. Nahuatl camanaltique huehueyin mexica teopixcani. Nahuatl camanaltique nopa mexica masehualmen. Ica nahuatl quitenquixtihque inintlahtol. Ica nahuatl quiijcuilohque ininejneuil. Ica nahuatl quichichihque ininxochitlahtol. Ica nahuatl cuicaque nochi inincuicahuan. Quema ni nahuatlahtoli nelia cualtzin xochiyohtoya, ahsico catli hualohui huehca hueinalimen. Ininjuantin catli axueliyaya nahuati, quitehque, quipapayatzque, huan quinehque quitlamiltise. Ni hueinali ehuanin tocolihuan inintlajcuilol quintlatilihque. Ni hueinali ehuanin tocolihuan inin nahuitlahtol quinpatilihque. Ni huehcanali ehuanin tocolihuan inincaxtilantlahtol quinextilico. Pampa ininjuantin ininnahuatlahtol amo queman quimachilihque. Tlen huajca inon nesi que huac nochi tlanqui. San que tonahuatlahtol amo tlantoc. Pampa ipan mexicas inin yoltzin mocahqui tlatzquihtoc. Huan quej tlitl xahuantoc noja eltoc ipan toyoltzin. Noicnihuan, ni tonahuatlahtol amo sehtoc. Ni tonahuatlahtol amo mictoc. Ni tonahuatlahtol ya yoltoc. Nochipa nelia ya itztica. Yoltoc ipan amochmeh ijcuilohtoc. Yoltoc ipan toaltepeme inintoca. Yoltoc ipan tlamantli inintoca. Yoltoc ipan noyoltzin catli nojan huihuitoca. Tonahuatlahtol ax queman miquis. Tonahuatlahtol ax queman tlamis. Ajqueya huelis quinijcuinis toaltepeme ica náhuatl inintoca. Ajqueya huelis quinijcuinis san tlen machmen ica náhuatl inintoca. Queman tiquinpatilise inintoca, huajca miquis, huajca tlamis. Ama nican ni tonahuatlahtol nelia Kitletikmati. Miyac altepeme kuali kiita. Miyac masewali kinpaktia kikakise. Miyac masewali kinekiskia kiyekose. Kenque masewali náhuatl kineki kiyekosneki? Pampa yamactzin queja tlahtli motlalohtica, pampa tzopeli quej totomen inincuicahtica, ax onca tlahtoli catli ica tiquixempanojtica. Masewali kitemoa quej pilatzin kineki quipiyaski. Masewali kitemoa quej ajacatl quijyotilana, que se yejyectzin pilxochitzin kinekisquia kitequisqui, huan quipixtosque nochipa quenicatza ya camanaltisque. Xicamanalti náhuatl huan axqui xipinaua. Ni tonahuatlahtol cuali ximonextili. Ni tonahuatlahtol xijchiua sequinoc ma quiximatican. Quiampa nimanica sempa xochihuasqui. Bueno, esto fue un poema que te quise compartir sobre la permanencia o extinción de la lengua náhuatl. Espero que te haya gustado. No olvides dejarme tu comentario en la parte de abajo que yo con gusto te responderé. Tlaxcamati mía.